Hello guys, السلام عليكم يا شباب. A lot of people asking, what do we buy in this event? What do we get in this event? How many pieces we should buy in this event? This is recording. This is regarding the event. I get some other information. Very useful. I didn't find out until late about them. But let's start with the event. شباب كثير عم يسألوا شو بشتري بال event؟ كم قطعة بشتري بال event؟ If you go here, you got four pieces here, four new tech. Each one do something different. And you get, if you have maxed, if you played the event so far and you have everything max, you have these two left. Because the rest of them, no point buying them, because I already built all my units. And you see this is a new Kixi doesn't, it's like giving me boost when I don't need it. Okay. The other one I did buy, which is upgrade. So you have now upgrade boost. في عندك قطعتين هون، هاي واحدة منهم وفي الثانية اللي هي upgrade boost. هذول بدك تشتريهم وبدك تشتري قطع من هذول لو كل شيء عندك كامل. طيب، what does this new tech do and how to use them and what are they good for? I'm not gonna tell you. Let's see what they do and which one is the best. Let's see what they say in the, if it works. No, no, book. Yeah, here. Forget about these three. These are standards. You're gonna have them anyway from the Shadow Ops. So this is the one. انسوا هذول الثلاث، هاي انت المفروض مشتريها من قبل، انا عندي اياها من ال event اللي فات. هدول الاثنين بتاخذهم من ال Shadow Ops. حنركز على هاي اول وحده، هاي في ال Shadow Ops اللي هي النار. هذه ما بتضرب air، بس شو بتضرب؟ بتحرق لك الاخضر واليابس اللي في الارض، بس اي شيء طاير ما بتضربه. The first one is the fire. The fire, we took it, we did get it last event, but it's still in the store. You can buy it. And what does it do? It burn everything on the ground, everything on the ground. The second one is the rocket launcher. الثانية اللي هي اسمها ال rocket launcher. Now the rocket launcher, what does the rocket launcher do? Let's say this is your unit and you attacking this unit here. Let's say you attacking Darkstorm. With the rocket launcher, you just target the Darkstorm. Everything goes in the Darkstorm. The fire will target the Darkstorm, but it will kill anything in the way. But the rocket launcher goes like that. Target only this point. يا شباب، ال rocket launcher بتضرب الشغله هاي، مثلا هاي ال Dark Storm، ال rocket launcher حتضرب لك ال Dark Storm، حتضرب هيك على هاي، بس ال fire حتضرب بهالاتجاه. شايف كيف؟ تضرب بهالاتجاه، فحتحرق اللي قدامها، بس ال rocket launcher حتضرب لك هيك. شايف كيف؟ فالفرق وين؟ انت كل تركيز القوة تبعك حيصير على unit وحدة، مش زي ال fire اللي حياخد شوية من النار بعدين يوصل لهاي. I tried the rocket launcher in with the big spider. 3 shot, 12 of them, 3 shots, it killed them. I have only level 11 technical. 12 of them, 3 shots, they killed them. So I'm very, very happy with these units. جربتها على ال spider الكبير، 12 وحدة من ال technical X level 11، ضربت فيهم مع طبعا الجيف، ضربت فيهم 3 ضربات بموتول ال spider الكبير، فشغلها حلو. اللي وراها next one is the mortar launcher. The mortar torrent is basically you attacking this unit. When you hit it, you have a splash around it. This is good to attack one multiple unit next to each other. you shoot one, you shoot all of them. Second, if you have a building here, you can hit the wall and that will get, like, let's say you have activated shock, you hit here and it will put the unit here or put the building here on shock. These are different from the rocket launcher and the fire launcher. The fire launcher will target the unit, but there is a building here, there's a building here. These will take the hit before you get the building, which means it can shoot you, can do some damage. This one, no, you hit it, it will hit here and it will put this in shock. The rocket launcher, you have again to come and hit the building, but you will be in range. This will add range. You can hit something here and the splash will shock this one. هاي يا شباب لما ال rocket launcher هاي، ال rocket torrent هاي، شو اللي بتسويه؟ لما بدي اضرب مثلا هذا ال building هون، ما انا فيني اضرب هون، لو عامل مشغل ال shock بضرب هون على المساحة تبعها، حتجمد لي هذا ال shock وبيجي بقية ال platoon ات اضربه بدون ما يضربني. ما انا لو فتت بال rocket launcher، ال rocket launcher لازم اجي اضربه. طب المسافة ايش؟ ما هاي مسافته اطول، حيضربني. نفس الشيء مع ال fire، اذا بدي اضرب هذا المبنى بدي اجي بالدبابات عشان اضربه بالدبابات، مسافته اطول، حيضربني، حيأذيني. بس هاي ال rocket launcher الحلو فيها ايش؟ انا لو ضربت على هالمبنى حيصير في splash في ال area، حي ايش؟ حيجمد لك هاي. هاي الثالثة. الرابعة يا معلم اللي هي energy projector. ما energy projector هاي بس بكل بساطة هاي يا معلم، هاي عندك دبابة بتضربها فيها حتخفف سرعتها او توقفها، انتهى الموضوع، بدكش تطول فيها، ما حتقتلها، حتوقف سرعتها او تجمدها حسب النوع الدبابة. ما لها علاقة في هاي، ما لها، نفس ال rocket launcher بس حتركز على هاي بس. على ال building كمان نفس الشيء بتعمل. This one here, to make it simple, this is your unit, you attacking this unit, this unit will hit that unit, this unit will be a slowing down or stopping. This unit could be anything. It's like a tank or whatever. And the building is the same thing. It will slow them, it will put them in shock. The last one is the flick. And it doesn't kill it. The last one is the flick. The flick, it's basically doesn't attack this unit or any ground unit. They attack high altitude unit, air unit, floating airborne unit. So this is not good for the ground unit. How many should you buy? My advice, buy them all. Why? Okay. First of all, we have only 34 units of Technical X. Most of the people, let's say, gonna put, let's say, 12 in their bases. And I'll show you why. My Fractionist Survivor, I'll show you why later. Very important. Now, you're gonna put 12, let's say. How you gonna put them? All fire? Is the guys gonna attack you with air only? With the ground only? You need 4 at least as a flick to kill the air. You need 2 to slow down the ground unit coming to attack you. You need at least 6 to kill the unit attacking you. People will put more. And I'll show you later why. هلا يا شباب، ليه أنا بقول لكم خذوهم كلهم؟ ما أنت عندك بال base حتحط كم وحدة؟ حتحط لك مثلا 12، ما بدك تحط ال screamer وبدك تحط الشغلات الثانية. من هذول ال 12 شو بدك تحط؟ حتحطهم كلهم نار؟ لا. شو حتحط؟ حتحط لك 4 flick بالزوايا هيك عشان لو هجموا عليك بالطيران. حتحط لك وحدة هون وحدة هون shock، عشان ايش؟ لو هجموا عليك بتاخذ وحدة تحاول تهدي الجيش اللي هاجم عليك. والبقية حتحط لك كم وحدة تضرب نار عشان تضرب، او بتحط لك مثلا 2 عشان ايش؟ من بعيد تركز على unit وحدة بتحرقها وخلاص. طيب ليش عم اقول لك خذهم كلهم؟ حبيبي، why did I say buy them all? 34, 34, 34. Do you trust Kixi? I don't trust Kixi. شباب، توثقوا بكيكسي؟ أنا ما بوثق في كيكسي. والدليل، I mean, let's open this. If we go down, this unit was limited, now it's open, unlimited. This one was unit limited when it came, it's unlimited. This one was limited, it's unlimited. This one was limited, it's unlimited. Kixi will let you coin and play with it, and then it will be unlimited. زي ما شفتوا يا شباب، ها افتح هاي، ما كل هذول ال unit لما طلعوا كمان كانوا 42 و40 ومش عارف ايش، بس شوف هلا صاروا unlimited. فتحتهم Kixi مفتوحين عاديين. فما في يعني هلا في limit، كمان شهر حتصير بلا limit. طب شو فايدتها هاي البلاتونات؟ لايش بدك يا حبيبي؟ انت حتعمل لك 6 بلاتونات تحطهم برا ال base، هذول بيحموا لك ال base، هذول نار. لما بتعملهم mix، you put around your base 6 platoons, each platoon take 19, you're gonna once they open the limit, you can have 12, 19 in each platoon to surround your base. You're gonna have flick on them, you're gonna have shock on them, and you're gonna have fire on them, so no one can kill them. If you have 4 flick and somebody attack this platoon, his air will die before he even do any damage to you. يعني انت اذا حطيت لك 4 flick في platoon وحطيته حوالين base ك، مين اللي بده يهجم عليه بالطيران؟ حيخسر طيرانه. طب حط معاه نار، حيخسر النار. طب حط معاه rocket وحط معاه ال shock، يعني حتعملهم mix، ما حدا حيقدر يضربك. If you mix them, no one will attack you, because they know before they enter your base they lost one platoon. Are they gonna attack you with one platoon? No, I think they're gonna attack you with 3 platoons. So they're gonna lose 3 platoons before they even enter your base. So what's the point? Okay, so buy them all, you have time. اشتروهم كلهم يا شباب، نصيحة. طيب، the next thing which I found out lately, and I said it's a good news for me, if you go to Sit faction and you look at all factions, you will not find the unit there, the Technical X. شباب، إذا بتروحوا على ال faction وتدوروا على ال Technical X ما حتلاقوها في أي faction. أنا ال faction تبعي ال Survivals. هلا خلينا نتأكد. بتروح هون، if you go to the tech center and you go to the unit itself, it doesn't say what faction you're in. There is no faction on it. It's factionless, as they call it. ما لها faction. بس حوريكم شغلة تفيد بعدين، يعني حت ورا هاي حتشوفوا ليش هي مفيدة. أنا فرحان فيها كثير وبشكر Kixi عليها. You will see later why I'm happy with this and why I'm thanking Kixi. One of each, come here. We're gonna attack this base. Now, I showed you in my old videos what's the importance of using a unit from your faction. أنا عملت لكم فيديو ليش مهم إنك تهجم بالقوات اللي من نفس ال faction تبعك. Now, if I attack with fighter company, so I'm gonna attack from here. Look at this fighter company in my faction. So I'm getting 0, 4, I'm getting boost, damage boost I'm getting from the game because I'm using unit from my faction. شفتوا يا شباب؟ هاي صارت 100% هلا، هاي لأنه أنا بستخدم طيارة من نفس ال faction تبعي. بنزل الطيارة بعيد، شوف بس انزلها بتشتغل 100% مرة تانية، خلص وصلت 100% بتشتغل 100%، لو 50% حتزيد. طيب هلا اذا نزلت شغلة من غير faction، ما ولا راضية تمشي، عن ابو Kixi هي وراها، شوف ولا راضية تمشي. تعالي هون، ها مشت. Okay, if I take this one down, Phobos, and I take my air, it's not working, nothing happening, because they are from different fiction. So I'm not getting the boost. There is no 100% boost. If I take it out and I bring my technical X in, this is surprise, this is fictionless. I think this is a glitch, but hopefully it's not. هلا اذا بدي ادخل ال technical X، انا بعتقد انها glitch، بس اتمنى انه ما تكون glitch. I attack with my fire. Look at this. شايفين يا شباب؟ اشتغلت معاها، اشتغلت معاها، رجعت القوة تبعها 100%. اختفت، فما بتأثر على قوة الطيران وانت بتهجم. It doesn't affect your unit from the fiction when you use them together. Unlike any other unit, your unit from the fiction, your fiction is getting the boost 100%. هاي أول قطعة بتصير هيك، اللي هي ما إلها fiction، بس ما تأثر على القوات تبعك زي الفوبوس. لما بتدخلها بتاخذ 100%، بتضل 100%. This is great news because now you can use Phobos. I haven't tried to see if they get the 100%. I just found out a couple of minutes ago. When I was attacking base 4, I realized it does that. أنا اكتشفتها قبل شوية لما كنت بضرب ال base الرابع، فقلت أنبهكم عليها. الشغلة الحلوة فيها لو ما بتأثر على هالشغلات هاي، معناها أنت لما بتحط مش زي بقية القطع اللي هي ال legendary، ال legendary unit لما بتحطهم بال base، ال base تبعك ما ياخذ 100% boost، ما يعمل damage 25% إضافي، ما بيعمل 25 دم percent less damage لأنه عندك legendary. هذول القطع لا، حيخلوك تاخذ 25%. شوفوا الفيلم تبع المباني حتفهموا ايش انا اللي اقوله. The good thing about this unit, if you have it in your base, it will not affect the bonuses you get from building bonus. It's like from the defense lab, from the Google bar. There is bonuses. I made a video about them explaining what they do. Go watch it, please. You get a lot of bonuses having them in the base. So it's gonna change the game in a way or another. At the end, I hope you get my answer. And I hope my answer help you make up your mind, and I wish you good luck of the rest of the event. And if you want anything, please do not hesitate to leave a line, like, subscribe. It's up to you, not obligatory. It's a free country, free world. And thanks for watching. يا شباب، مشكورين على المشاهدة. أتمنى أنه الفيلم يكون نال إعجابكم، أتمنى أنه وضحت لكم وجهة نظري اللي إن شاء الله تساعدكم في اتخاذ القرار المناسب، كم قطعة تشتري وإيش اللي بتشتريه. لو في أي استفسارات أو أي شيء، لا تستحوا انه تتصلوا فيا، يعني حتى leave، خلي لك comment، قول لي يا بدي الفيسبوك عشان عندي شغله ومستحي اقولها. ما بسيطه، ولا يهمك. لا تبخلوا علينا بال like، subscribe، علشان ايش؟ تجيكوا اخر المعلومات. و good luck.